ina imene yangolipeza kumene adaliso Kabambe amene adali ku DPP ndipo amaonesa chidwi chokuti atha kuyimira upresident ndipo achita nawo convention, koma zadabwisa anthu ambiri mwaka pa statement yomwe alengeza lero. Tiwerengepo ma statement ena from mamedia ena oziwika kuno muno Malawi, ndipo tiyambe ndi National Publications Limited. 56 minutes ago akuti former Reserve Bank of Malawi Governor Daliso Kabambe has quit the opposition Democratic Progressive Party in bracket DPP. In a press statement issued today, Kabambe said, "After much reflection and consideration, I have decided to resign as a member of the Democratic Progressive Party effective 14th July 2024. Kabambe further stated that he had already informed the party's president, Arthur Peter Mutharika, about his decision. Without stating reasons, the former governor, who previously was on the trail to take over the DPP presidency, added that the decision was not made lightly. I extend my best wishes to Professor Peter Mutharika and the entire DPP family as I move forward to communicate my next course of action in due time," the statement further reads. Umo ndimene statement ayilembera ku National Publications Limited. Tingoonako makomenti ena ochepa amene anthu achita komenti pa nkhani imeneyi ku National Publications. Tione kuti anthu nkhani imeneyi ayilandira motani. Tingoonako chabe makomenti ndi amenewa. Makomenti ndithu ndi amenewa malingana ndi decision ya Kabambe komanso mene anthu akuonera okhuza decision ya Kabambe. Ena mwa makomenti akutero ndithu. Makomenti ndi amenewa ndithu, makomenti ndi amenewa. Kabambe anenesa kuti achoka ku DPP ngakhale sadafotokoze zifukwa zake, koma achoka ku DPP. Ndipo makomenti ena sindikuziwa kuti ena mukuziwapo kanthu, koma kukamba kuti zikuoneka ngati Kabambe afuna alowe ku UTM. So kusongoloku tione mene zikhalire, tionenso news zina actually from other media. Tione kuti nkhani zikuoneka kuti nkhani imene yachuka kwambiri. So tili ku Times tiwerengeso kumeneko kuti alemba kuti chani. Just 31 minutes ago, Daliso Kabambe alengeza kuti atuluka chipani cha Democratic Progressive in bracket DPP. Kabambe amene adakhalapo mkulu wa banki yaikulu ya Reserve anena izi kuzera kukalata imene atulusa. Iwo sadafotokoze chifukwa chenicheni chimene achitira ganizoli, koma angonena kuti afotokozera kale mtsogoleri wa chipanichi Peter Mutharika. Kabambe ndi mmodzi wa anthu amene akhala akuonetsa chidwi chofuna kuzayimira pa udindo wa mtsogoleri wa dziko lino. Amene amayankhulira chipani cha DPP ya Shadrack Namalomba sanayankhe foni yawo kuti ayankhulepo pa nkhaniyi. Nkhaniyo ikutero, ndipo tipiteso makomenti kuti tione kuti anthu ena akuti chani. Ndiye monga amene mukuonera penepo makomenti ake akutero. Kabambe achoka ku DPP, ndipo mwa makomenti ena akukamba za UTM. Sitikuziwa kuti mgwirizano wake uli motani, kapena mwina Kabambe akufuna apite ku UTM. Makomenti ambiri akukamba zokhuza UTM. Welcome to UTM, feel free. Atakulandira na pule athu ku UTM. So many votes concerning UTM, Kabambe and zokhuza convention zatulukide kwawo. Tionenso news ena kuti yalemba zotani, makamaka ticheke ku Zodiac nayo
governing party. Kabambe, in a statement made available to Zodiac Online, says he has also informed former President Peter Mutharika of this decision. Kumene kuso zikuoneka kuti kuli makomenti angapo amene anthu akuyankhulapo kukhuza za Daliso Kabambe kuchoka ku DPP nkupita kumene tione kusogoloko. Makamaka anthu ena akukomenta zawo ndithu komano Akabambe sadafotokoza zilichonse kuti achoka uku ndipo akupita uku. So mwina anthu they're just assuming kuti kuchoka ku DPP ndiye kuti akupita ku UTM. Makamaka awo ndi makomenti amene anthu ambiri akupanga comment padakali pano.